sampèyan. Kan sanèka. As-sadisul la'nu. Nomer 6 nèka jhâ' sampè' alaknat. Laknat nèka nyo'onnaghi sala ka orèng. Tor calaka'a, kan laknat. Dhâddhi gus-bhâgus, sanajjhân aghânggu ka sampèyan, sènga' jhâ' nyo'onnaghi jhubâ' ka orèng. Anapa èlarang kerras nyo'onnaghi jhubâ'? Jhubâ'na orèng ngallè ka sampèyan, mon nyo'onnaghi jhubâ' ka orèng sampèyan. Sabhâligghâ, mon nyo'onnaghi bhâghus, bhâghus orèng bhâkal èpangallè ka sampèyan. Lha, nèka berrâ' kèya praktek nèka. Sè bisa mraktekaghi nèka kodhu onèng pangabdiyân. Fa iyyaka an tal'ana syai'an mimma khalaqallahu ta'ala min hayawanin aw ta'amin aw insanin bi'ainihi. Sè èlarang kerras alaknat hèwan ta' ollè. Alaknat dhâ'ârân ta' ollè. Alaknat manossa ta' ollè. Dhâddhi laknat nèka nyo'onnaghi jhubâ' ka orèng, nyo'onnaghi jhâu dhâri rahmat Allah Ta'ala. Nèka laknatnya. Dhâddhi sè bisa sapa polè ngartè sè lu-bellun pangabdiyân. Otabâ mon atobhât sè ongghuwân, bisa sanèka. Sè la ma' ta' atobhât sè ongghuwân, manossa nèka pagghun nyala'aghi orèng. Abâ'na sabhendher. Bân sè amastèyaghi sampèyan kalabân panyaksèna sampèyan ollè sèttong orèng kalabân syirik otabâ kopor munafik. Artèna sampèyan jhâ' ngeccaman orèng, orèng syirik, orèng munafik. Ampon, jhâ' ro'-noro' nèka. Masa nèka, cokop Allah Ta'ala sè anilai. Sampèyan jhâ' noro'-noro' anilai manossa. Anapa polana? Fa innal muttali' 'ala sarair huwallahu ta'ala. Dhâddhi, onèng ka rahasia-rahasia nèka Allah Ta'ala. Dhâddhi, jhâ' ro'-noro' nyantana kabulâ bân nyantana kalakowanna kabulâ bân Allah Ta'ala. Lè paghi' arè kiamat, sampèyan ta' bisa yurus. Wa'lam annaka yaumal qiyamah la yuqalu laka lima lam tal'an fulanan, wa lima sakatta anhu, wa lam tal'an iblis tula umrika, wa lam tasytaghil bi lisanika bi dzikri, lam tus'al anhu, wa lam tutalib bihi yaumal qiyamah. Dhâddhi, arè kiamat sè yurus salan sampèyan. Sè yurus anapa sampèyan ma' ta' sanèka-sanèka, anapa sampèyan ma' ta' sanèka. Sala bhendher sè yurus subu polè. Mon iblis jârèya pokok laknat ya Allah Ta'ala. Pokok nyo'onnaghi jhubâ' mon iblis. La, kok jhâ' jhubâ' sè ta' masalah. Dhâddhi, orèng mon alaknat, anyo'onnaghi sala ka orèng, nyo'onnaghi jhâu dhâri rahmat Allah Ta'ala, bhâkal èurus, ètuntut paghi' arè kiamat. Mon jhâ' nyacat sampèyan dâ' ka sèra. Lebbi ka dhâ'ârân, jhâ' cacat, jhâ' calè dhâ'ârân, padahal ta' cocok, jhâ' dhâ'âr sanèka. Nah, polè nyacat orèng. Nyacat dhâ'ârân èlarang kerras. Karena ghulâ suci Nabi sallallahu alaihi wasallam ta' pernah nyacat dhâ'ârân sè ta' saè. Dhâddhi, mon kasokan, adhâ'âr, ta' kasokan, ta' adhâ'âr, sanèka. Ghustè Nabi nga' nèka. Nah, ollè nyacat manossa, nyacat dhâ'ârân ta' ollè. Dhâddhi, kalakowanna orèng sè ta' tobhât nèka salanjhângnga nyakè'è ka orèng sè tobhât. Sadar otabâ ta' sadar, enga' nèka kalakowanna. Artè sacara kasar, orèng mon ta' tobhât sè ongghuwân, sabbhân dhetik, sabbhân mennit, sabbhân sa'at, nèka nabur racon ka orèng. Lah nèka ta' sadar orèng ghânèka. Sampèyan mon terro sadar ka katerrangan nèka, jhâ' patangghung maos salawat. Onèng sampèyan, ka orèng sè nabur racon, bân sè nabur obat, èpaonèng bi' Allah Ta'ala. Mon ta' onèng nèka calaka' sèra. Anapa ma' calaka'? Jhâ' rèng ta' onèng sala bhendher. Sè sala nèngè bhendher, sè bhendher nèngè sala. Ghânèka manossa nèka sè bânnya'. Jhâ' patangghung torè maos salawat. Jhâ' lè-tolèyan, jhâ' dhântè' sèra. Pongguwân nèka. Malè ta' tamba kalèro odi'. Dhâddhi mon ta' atobhât sè ongghuwân sèra bhâi, odi'na tamba arè tamba kalèro, bâri' tamba bhendher, ta'. Anapa mon sanèka? Ta' dhi-budhina lako. Atobhât sè ongghuwân nèka bâdâ sambungan karohaniyan sè asambung ka wakkèlla Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka tobhât sè ongghuwân. Dhâddhi mon ta' adâ' sambung